Hei tā te rōpū ātete nei, arā, hei tā te waka hourua e tatari tonu ana rātou kia rongo kōrero rātou i te papa. Arā, he aha te anamata o te whakaaturanga Tiriti o Waitangi i tūkinohia ai e rātou i tērā tau? Nā te tūkinotanga o te wāhanga reo Ingarihi o te whakaaturanga, Kua kaha kē ake te taetae atu o ngā tūruhi ki te papa, arā, ki te tirotiro i ōna āhuatanga, ā, nā tērā e whakahau ana ētahi kia waiho hei toi hou. Kei a Moana Makapelu Lee ngā whakamārama o te wā. He whakairinga hē, he whakairinga kaikiri e ai ki te rōpū porotū a Te Waka Hourua. Ināianei e karangatia ana he mahi toi te tohu o te Tiriti o Waitangi ki te papa i takakinotia e rātou. I te tīmatanga ko tā mātou, tango, tango ake. Ināianei kua mahi toi and ka kaingākautia tēnā mahi toi e te iwi whānui, nā reira Waiho mā te iwi e tohu me aha. Hei tā te waka hourua, ahakoa kua whakapeto ngoi ki te kōrero tahi me te papa, kāore anō kia whai whakautu mai i a rātou. Ko te mea kē, ko tā mātou ki a Te Papa, me whakamōhio mai ki te iwi whānui, e aha ana te aha. E aha ana te aha. Ko wai rā kei te, kei te whakatau, E aha ana te aha, ā, he aha hoki te whakatau, ka ahatia ki taua wāhi rā? Kua tonoa hoki rātou kia tautokohia a Te Papa i ngā tokorua kua mauherea mō te mahi tāmi, engari auare ake. Ki a au nei, kei hea mai rā tēnei mea ko te aroha? I whakapā atu a Te Karere ki a Te Papa engari kāore rātou mō te kōrero i runga kāmera, heoi hei tā rātou, ka heke tonu te pātū o te Tiriti o Waitangi i te reo Pākehā, engari kāore anō kia whakatau i te rā. Me te aha e rangirua tonu ana ngā whakaaro o tēnā o tēnā. It's, it's quite an interesting thing because you can still see the words although it's been defaced. I do not understand what they want to achieve with this defacement, so I don't think it's good at all. I think they should leave it up because it just shows that, you know, a lot of the, you know, a big portion of the population obviously is not happy with it. It's a wake-up call for us to really look at what it is and how we view the treaty and our place in, in the country. He hītori kei mua tonu i te aroaro o Tautohe. Moana Makapelu Lee, Te Karere.